Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 1515 хутчен пушар тухнӑ. Ҫулӑм ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Вутра 98 ҫын суранланнӑ. Асӑрханусӑр пулнипе 600 ытла пушар алхаснӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснипе республикӑра пурӑнакансем 400 хут инкеке лекнӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑвак ҫулӑма пула та шар куратпӑр. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул вунӑ ытла пушар шута илнӗ. Ҫак ҫине тӑрса ӗҫлемеллине кӑтартать те. Республикӑра 520 пин абонент патне кӑвак ҫулӑм ҫитет. Уйрӑм ҫынсем 800 пин газ оборудованийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тӗрӗс вырнаҫтарса усӑ курасси пирки халӑха час-час ӑнлантарса памалла. Ку инкекрен хӑтӑлма пулӑшать те. Ҫак енпе пӗрле ӗҫлесси пирки Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Зеленин та, «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Александр Бусыгин килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫак пӗрремӗш хут. За сотрудничество. Спасибо. Ҫак икӗ тытӑм пӗлтӗр те килӗштерсе ӗҫленӗ, халӑхпа тӗл пулса профилактика калаҫӑвӗсем йӗркеленӗ. 2023-мӗш ҫулта ҫеҫ 104 пин ҫуртпа хваттерте пулнӑ. Килӗшӳ туни ҫак ӗҫе тата та вӑйлӑлатмалла. Кун хыҫҫӑнах ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗпе паллаштаракансене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Журналистсен йышӗнче наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те пур. Дмитрий Ковалев тишкерӳҫӗн вырӑсла сюжечӗсене куракансем пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Алина Сусметова шеф-редактор пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫинчен эфира час-час тӗплӗ калаҫу кӑларать, эрне кӑларӑмра хӑнана чӗнет. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн журналистсемпе брифинг иртрӗ. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул 11 пушар шута илнӗ. Газ хатӗрне пула Вӑрнар, Комсомольски тӑрӑхӗнче тата Шупашкар хулисенче икшер, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар тӑрӑхӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрер хут ҫулӑм алхаснӑ. Кӑҫал пурӗ 124 пушар тухнӑ пулсан вунӑ ҫын виллине палӑртнӑ та. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн надзор ӗҫӗ-хӗлӗн ертӳҫин ҫумӗ Федор Фомин Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кушар Юнтапа ялӗнчи инкек ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Газ хатӗрӗ сирпӗннипе кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче кунта ҫулӑм алхаснӑ. Икӗ ҫын вилнӗ, ҫиччӗшӗ тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӑл шутра виҫӗ ача. Паян ку енпе тӗрӗслев пырать. Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн тӗп ертӳҫин ҫумӗ Виталий Семенов хатӗрсене вырнаҫтарнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмаллине каларӗ. Газ шӑрши тухсан тӑватӑ йӗркене пӑхӑнмалли пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗ вӑл. Кӑвак ҫулӑм пыракан пӑрӑха хупмалла, чӳрече уҫмалла. Пӳлӗмрен тухса авари ушкӑнне 0,4 е 104 е 112 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илмелле. Газ тухнӑ вырӑнта пирус туртмалла мар. Виталий Михайлович ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Вӗсем иртнӗ ҫул авӑнӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Малтан республикӑра газпа мӗнле усӑ курнипе тӗрӗслеве 38 организаци йӗркелеме пултарнӑ пулсан, халӗ газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн ҫеҫ ҫакна тума ирӗк пур. Ҫӗнӗ йӗркепе кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансен пурин те килӗшӳсене ҫӗнетмелле. Ҫакна вӑхӑтлӑ тумасан административлӑ майпа явап тыттарма та пултараҫҫӗ.